gwiazdka ci to noc. Dziwna, najdziwniejsza w nocy. Nie jeno przez to, że najkrótsza, ale dlatego, że tej nocy różne się urodzi cuda dzieje. A dookoła tu cały świat pełen rodzaju, bo to widzenie słoneczkowej drogi. Bo to też najsilniej do drzewa, moim drzewa. Chodźmy wszyscy, jak tu jesteśmy, na wspólne sobie ustalone miejsce, uroczyste. Dano to siedli ludzki, zapalmy to się raz na sobuszkę, że święty niebieski ogień zamiarujący. Dzieci, rady mej słuchajcie, ojcowski rząd zachowajcie, święto niechaj świętem będzie. Tak bywało przedtem wszędzie, a teraz ten wieczór sławny, święćmy jako zwyczaj dawny, wiercąc ognie do świtania, nie bez pieśni, nie bez grania. Dajcie tylko okowitki.
Zasmarkaty jesteś, mleko masz pod nosem, oto kowity wara! A ja też bym się napiła na świętego Jana? Pili, tańcuj do rana! Jak dziewucha pijana, to cała sprzedana. I trzeba mi wróżyć i tancować. A chodźcie, powróżymy. O, patrzcie, tu jest dobre morze. Przynieś mi dobrego męża. Patrzcie, mój płynie najszybciej. Płynie aż do samego morza. Będę miała marynarza za mną. Niedobrze. Lepiej, żeby wołił go jakiś nasz chłopak. O, a mój zatrzymał się. Będziesz starą panną. To mój płynie razem z wiankiem Magdy. Pewno dostajecie zamiennych braci. Kogo jest dwóch ładnych chłopaków? Wiem. Muślimaki. Józek i Antek. A ja bym była Józka. No bo Antek ma trzy. Antek ma kaprawe oczy. To sobie dopiero cudeńka znalazłyście. Kubielaków na balcerze. To dopiero dwóch ładnych chłopaki. I sześciu jest. No to pomknij ten swój stojący wianek, to rzeką na balceru popłynie. Jak raz przed ich domem przypływa missa. Ona nie wejdzie do wody, bo ona wielka pani. Kłościołowy butek na malinockę przyszła. No a wozu łaska. Co cię buty w oczy kolą? U nas we wsi wszystkie chodzą w butach tylko od święta. A dziś wielkie święto ognia i wody. Patrzcie, patrzcie, chłopaki lecą. Czemu tak było? Czekaś, Jest złote głosy.
merchlownie z zawody. Co to na niego wołają świętojanek? To merchl z Baltaza! Nie takie to święte! Co go na księca szykują? Ona! Nie poznaje, nie pamiętata? Toż on urodził się równiutko w 9 miesięcy po nocy świętego Jana, a nie w 9 miesięcy po ślubie. I temu o święto Jana. Tak, jak jego ojcy brali ślub, to mu pierwsze zęby się wyrzynały. Nie było żadnego ślubu, bo kto by wziął zepsutą dziewuchę? A kto zepsuł? Niech ją bierze! A do dzisiaj nikt nie wie, kto on. A macie skąd wiedzieć, jak w lesie ciemno było? Mówią, że jego ojciec to ten piach świętojański. I dlatego on świętojany. A ty patrzaj, aby on nie wyprowadził kaszki szukać tego piachu. Jaki ojciec, taki syn i człowiek. Kasia! Kasia! Patrz na tu! Kaśka, nie chodź do lasu po ten kwiat świętojański, bo on ci szczęścia nie przyniesie. Babciu! Siadaj i słuchaj, co ciotka powiedzą. Chodź na dziewczyny, chodź tam i wy posłuchaj tam. Nie mięta po próżnicy łozorami, tylko przysunta się i posłuchaj tam. Tak, tak, pamiętam. Opowiadała mi kiedyś babcia. Jak pewnemu chłopakowi się przydarzyło, latynkami szukał i szukał kwiatu paproci. A wie tam, jak to szukał, to i znajdł. I on znalazł. Jak zobaczył w świetle księżyca kwiat paproci, to stanął jak pasyjka i oczy nie mógł od niego wejść. Chciał go zerwać, a ten do niego ludzkim głosem gada. Znalazłeś mnie nareszcie, teraz będziesz miał szczęście. Ale pamiętaj, tym szczęściem nie możesz się z nikim dzielić. Chłopak pomyśla, na co mi się dzielić? Nie dam nikomu ani pelinki. Wsadził kwiat za pazurkę i ruszył w świat. Nawet do wsi nie wrócił. I ojca zostawił, i matkę, i Kasię od kowala. Silnie chciał być bogaty. I był bogaty. Miał pałac, służbę, wszelakie bogactwo, a wyjadał same małmazyje. Skniło mu się do najbliższych, bo w tym dobrobycie to nie miał tego obowiązku otworzyć. Siedział jak ta niostra na jajach i tylko patrzył, czy ktoś mu czegoś nie uczynił. Zatęsknił za rodzicem. Sumienie to jak ten robaczek łapiał. Pomału, pomału, ale gryzie. Wiedzieć dobro rodziny, a ojcy go nie poznali. Wiedzieli, że syn ma dobre serce i jak był bogaty, to by się z nimi majątkiem podzielił. Bogaty pan wstydził się sam siebie, bo miłość do zbytku była większa od miłości do matki. Bał się o swój majątek. Wracał wtedy kilka razy do domu. Nie mógł się wyzbyć sprawy o utracie majątku. I wracał na pałacę, nie wyjawiwszy sekretu. W końcu miłość zwyciężyła. Wrócił do domu, żeby ze wszystkimi się podzielić swym szczęściem. Ale dla wszystkich było za późno. Ojcy już byli na cmentarzu, a on usiadł i zapłakał.
pojął, że kwiat gniazdu da szczęście i no tylko go zgodził. Przyniósł gryzotę najbliższym, a jemu samotność pożycia kres. O, te wszystko pod odłukami. Sobie już nie dumaj na wiele, tylko wachta się, bo już ręki tylko co widać. Olejś najpierw bety, bo rano trzymajś pole, a i żywina nie będzie czekać. Dobrze, zaśpiewamy, zatańcuję i do domu. Hey!